Lɛeslama-nwen, imi ɣ-d-terram tajmilt. Mreḥba yes-wen. Aql-aɣ deg taddart n Yeɣban. Leɛmer-iw, luleɣ 9 avril 1925. Aql-i tura deg 96 sna. Nṭamaɛ deg Rebbi, ad nxeddem ḥaca ayen lɛali, ad nettemsefham, ad nesɛu lxir deg wulawen-nneɣ, ad ndekker merra tudrin-agi-nneɣ, 14 tudrin deg Wawzellagen. Ma llan yirgazen lɛali, ncallah ad kkren yirgazen lɛali, ad teddu teswiɛt akken iwqem. Ncallah ad nettemsefham, ad nxeddem ḥaca deg wayen lɛali, ad neqqel ar tinna n lejdud n zik. Ad yili kullec deg way gar-aneɣ, ad nettemsefham. Nṭamaɛ deg Rebbi, ḥaca ayen lɛali ara nxeddem. Ad neddu kan akken i tedda teswiɛt. Nṭamaɛ deg Rebbi ad d-ifk Rebbi kra n teswiɛt lɛali. Zik nettɛic deg lmelk-nneɣ, ur nesɛi ara kra n lxedma anda nniḍen. Tura, lḥemdulillah, ɣran akk. Nekni zik-nni, si rare ad d-tekkseḍ yiwen deg taddart yeɣra. Asmi i lejdud-nneɣ imezwura, d igad-nni yesɛan nnif, i yesɛan tidukla, ttemsefhamen, tiggura, nekni tilufa iḍerrun, nferreq-it deg taddart i tent-nettekkes. Ur nettruḥ ara akk i la justice-agi. Ad d-tili taluft, ad d-tennejmaɛ taddart, ad frun kullec. Lɛibad ttsetḥin merra, ttqadaren, xeddmen ayen lɛali, nettemɛawan, nxeddem tafellaḥt, nettɛic deg lmelk-nneɣ. Aql-aɣ tura deg yiwet teswiɛt, kullec atan iruḥ. Bandunin akk lmelk-nni ur t-xeddmen ara, yeqqel d lɣaba. Nekni, aql-aɣ nekni s imezwura-agi, dayen neɣli tura meqqrit. Ilaq kunwi s imecṭuḥen-agi ad temxawam deg way gar-awen, ad temsefhamem, ad txedmem ayen lɛali, ad temsefhamem adewwar kamel. Ilaq lehna, ilaq ayen lɛali. Mačči d amcufu, ur-itt lɛiwa, wa cuf akka, wa cuf akka, xaṭi. Ilaq ad ndukkel, ad nettemsefham, ur nxeddem ara tilufa ur neṣliḥ ara. Ad nxeddem ḥaca ayen iṣelḥen. Llan zik-nni, melmi d-nnan ɣef Bujemɛa Ubrahim, asmi d-ruḥen ad awin talɣumt i d-ḥkan, ur ḥḍireɣ ara. Nnan-d, iɛekker fell-as, ṭṭfen-t ar lḥebs, yesɛedda-d aseggas d wass. Yiwen wass-nni d inigi, iqqel fkan-as-tt-id, iqqel d lqayed. Ma d Muḥend Saɛid Ibrahim, ad ten-irḥem Rebbi akk, d izem n yizmawen, mucaɛ ar idewwer merra. D argaz yesɛan nnif, d argaz yesɛan ddreɛ, d argaz yesɛan tirrugza. Nṭamaɛ deg Rebbi ad d-ffɣen akk yirgazen d lɛali-ten. Ad xedmen akk tamurt-nsen, ad xedmen ḥaca ayen lɛali, ad sdukklen lɛamma, ad ifak cciqaq d nnifaq ur yettili ara gar-aneɣ. Ad neddu, ad nesɛeddi taswiɛt-nneɣ. Ma d nekkni tura, dayen, akka am nekki tura, ur sekkdeɣ ara, ur selleɣ ara mliḥ. Imi cfiɣ akk f tlufa lɛali, cfiɣ fell-asent akk. Ihi nekkni amek i nxeddem deg tudrin? Nesɛa lemzawar, nesɛa lɛeqqal. Kul yiwen, imi ara d-nejmeɛ, kul yiwen ad ihder lxesm-is. Ma yella wi yetɛeddan, ad yettwaxṭi. U tis tnayen, imi ara d-ihder yiwen, Allahumma salli ɛlayka Rasulullah, telt merrat, Ur tezmireḍ ara ad s-d-tgezmeḍ ameslay. Ma tgezmeḍ-as-d ameslay, ad k-xeṭṭin. Yerna nemṣawab, lmital nekk yid-k d ixṣimen, ad d-thedreḍ arma tfukeḍ, ad d-hedreɣ nekk arma fukeɣ, taddart ad tjuji. Ad jujin lɛeqqal d lemzawar, akk cceɛb, akk taddart. Ad jujin, ma ufan-k tḍelmeḍ, ad k-fken lxeṭṭiya. Ad tettwaxeṭṭiḍ, yerna zik-nni qqaren-as d lɛib i win ara yekkren deg tejmaɛt, ur yesɛi ara lḥeqq. Lɣaci xeddmen leḥder merra i yiman-nsen, imi ara d-ihder, ad d-igerrez lhedra. Qqaren-ak imi ara tekkreḍ deg tejmaɛt belli ttḍelmen deg tejmaɛt, yesɛa ciṭuḥ n leḥya bab-is. U tis tnayen, même illa-d kra i d-illan, même adewwar kamel ad nnejmaɛen, ad d-fken lɛaqal-nsen, ad nnejmaɛen amek ara xedmen i taluft. Dduklen, xeddmen ayen lɛali, anda yella kra n tmeḥqranit, ad gren iman-nsen, ad tt-kksen, amejhul ur t-ttaǧǧan ara ad ixdem lbaṭel. D tudrin i yettjujiyen, ma yella umcum ad ɣlin fell-as ad t-dduklen akk. Ma yella iɛawej yiwen, ad t-ssufɣen deg ttufiq taddart. Ur t-ttlaɛin ara. Ur ttlaɛin ara arraw-is, ur ttlaɛin ara axxam-is, ur t-ttlaɛin ara netta, illa obligé ad d-yeqqel ar ubrid. Akka i d-ifka Rebbi ddunit, ilaq-aɣ ad nettemḥadar deg way gar-aneɣ, ilaq-aɣ ad nxeddem ayen lɛali. Ibnat tudrin merra sɛunt akk zzuɛama, imi ara d-yeḥḍer kra taluft, i sen-d-yusan deg berra neɣ kra lḥaǧa, ad d-nnejmaɛen merra ar 14 tudrin-agi, ad d-nnejmaɛen, lɛeqqal-nsen ad d-nnejmaɛen ɣef tikkelt. Ad ṭṭillen amek ara xedmen. Yerna zik-nni irgazen, ma yenna-d awal ur yettaɣal ara marche arrière. Ad yemmet ur iteddu ara d lbaṭel. Kra n win yesɛan lxir deg wul-is, yettaf lxir. Kra n win yellan d amcum, yiwen wass ad yewḥel. Ur yettsellik ara kan akken salamat. Ihi nṭamaɛ deg Rebbi, ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah, s lijan-agi-nneɣ. D kunwi ara d-yawin lfayda i tmurt, d kunwi ara yejjujin tamurt, d kunwi i iteddun ar ddunit. Ẓewret-ken, ttemcawaret deg way gar-awen, xeddmet ḥaca lxir, ad tilim fi laman, am kunwi, am nekni. Nekni nṭamaɛ deg Rebbi, ma nwala akka lɛibad d lɛali-ten, xeddmen ayen lɛali, ferḥen wulawen-nneɣ. Lḥaṣun ad d-nini, ad yeɛfu Rebbi ay iɛeddan. Ncallah yesraḥ ay d-iteddun, ad ig Rebbi ncallah la jeunesse-nneɣ ad tgerrez akka hwat, ad ikkes Rebbi cciqaq-agi yellan akkagi, ad ihdu Rebbi ula d lḥukuma-agi ad teqqel ar ubrid. Dayen neṭṭalab deg Rebbi, neṭṭalab lxir d lehna. Lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen a ṣḥab BRTV. Ansuf yes-wen. Bon, aql-aɣ deg Dewwar Iwzellagen. Tura ad d-rnuɣ deg wayen i d-yenna Dda Mexluf, ad t-ifk Rebbi s lxir, ad iseɣzef Rebbi deg leɛmer-is. Bon, ur nessin ara ayen i yessen Dda Mexluf, ur neẓri ara ayen i yeẓra Dda Mexluf. Mais comme temɣer, Allah ibarek, meqqer deg leɛmer, yella wayen i f-yecfa, yella wayen ur f-yecfi ara. Mais on le remercie quand même infiniment. Ɛṭih ṣṣeḥḥa. Tura, acu ara wen-d-iniɣ? Awzellagen-agi, d Awzellagen i yesɛan 14 tuddar. Kul taddart, normalement, sɛan akk zzuɛama. Parmi zzuɛama-agi, nekkni nesɛa yiwen deg Iseggan. Nekki d mmi-s n zzaɛim-agi. Nekki qqaren-iyi Mecqun Racid, fils de Buǧemɛa ben Muḥend Saɛid et ben Buǧemɛa. Jeddi-agi Muḥend Saɛid ilul en 1891 âgé de 9 ans. Baba-s, qqaren-as Bujemɛa, d lqayed. Ilul en 1891, âgé de 28 ans. Tura, acuɣer i s-qqaren, acuɣer lqayed, akka ɛla ḥsab wakken i ɣ-d-nnan, i ɣ-d-ḥkan lwaldin, i ɣ-d-ḥkan, ḥekkun akk, heddren akk lɣaci. Deg teswiɛt-nni n tura, avant la guerre, Iṛumyen ruḥen-d ad awin talɣemt-agi deg Uzellagen. Alors, c'est le seul i d-yekkren, c'est un opposant i Iṛumyen, ini-as ur tettawim ara talɣemt, parce que c'est la source unique i yesɛa udewwar. Ma kksen-as la source-agi, bqa ɛla xir. Comme Iṛumyen, ils ont jugé, ufan yesɛa lḥeqq. Qmen akka i ǧǧan talɣemt-nni ur tt-wwin ara, mais par la suite dewren fell-as. Dewren fell-as, wwin-t ar lḥebs, yesɛedda-d aseggas d yiwen wass lḥebs. I yiwen waseggas n Ṛebbi, asmi ifuk la peine n lḥebs-nni, eba, ceggɛen-as, ruḥen-d iǧadarmiyen, wwin-t, yewweḍ ar Uqbu, srusen-as abernus, rran-t d lqayed. Tura lqayed-agi yeǧǧa-d mmi-s Muɛen Saɛid-agi. Muɛen Saɛid-agi d zzaɛim ameqqran deg Uzellagen. Parmi zzuɛama-agi yesɛa kul taddart tesɛa zzaɛim, mais plus particulièrement wagi i rend service à l'intérieur, à l'extérieur. Kra n wanda yella lbaṭel, yekreh ad iẓer lbaṭel. Kra n win i iɛedda lbaṭel, soit daxel local, au niveau douar, neɣ deg berra, i toujours d asellak. Y compris même aql-aɣ tura, mani wsin s Allah ibarek leɛmur-nneɣ, ḥekkun-aɣ-d imezwura, mačči d yiwen, mačči d sin i ɣ-d-iḥkan, zik-nni deg leswaq yettili ddreɛ. Yettili ddreɛ, ddreɛ, ba mačči d yiwen, mačči d sin, imi d-yerra tayuga. Ad s-kksen tayuga, ad s-kksen s ddreɛ, d netta i yettafen, yettarra-ten-id. Yettarra-d, tura, d acu i neṭṭalab tura? Ṭṭalab bi idnillah, ma yebɣa Sidi Rebbi, nekkni ilaq ad necbu deg-sen, ilaq ad nfak nnḥas-agi merra akk, ad nfak akk inat-agi i yellan akkagi deg wigar-aneɣ, ad nuɣal ar les traces i ɣ-d-ǧǧan lejdud, ad nesɛu ciṭuḥ n nnif, ad nissin ciṭuḥ taqbaylit. Ncallah, ad d-iferreǧ Rebbi ɣef udewwar-agi-nneɣ, ad d-iferreǧ Rebbi ɣef taddart-agi-nneɣ iseggan. Teqqel ad twenneɛ lḥala, ncallah. Ɛeslama-nwen, aṣḥab n BRTV. Aql-aɣ nusa-d ad d-neḥku, yeɛni, akken i ɣ-d-ḥkan imenza-nneɣ. Aql-iyi Mecqur Smaɛil, taddart Iseggan. Akken i ɣ-d-ḥekkun imɣaren-nneɣ, llan-d argaz-agi-nni, ḥekkun-aɣ-d ɣef l'histoire n Daglas. Nekkni ur t-nessin ara. Ur s-d-necfi ara, ur nessin ara. D imɣaren i ɣ-d-iḥekkun, mačči d nekk i d-iḥkan. Asmi d-ḥkan fell-as, nnan-ak d argaz i d-isaren leḥwayeǧ i lɛibad. Anda i yella, ur yettruḥ ara lbaṭel fell-as. Nnan-ak tikkelt, nnan-ak yiwen isewweq ar Cidaɛic, izenz tayuga-s, fkan-as-d aɛerbun, fkan-as-d 500 alef neɣ acḥal deg teswiɛt-nni, l'époque, neẓra acḥal ma 200,000 neɣ 100 francs. Nnan-ak après asmi yedra lɛebd-nni, yeqqim aṭas, un bon moment. Lɛebd-nni yuɣen izgaren, ur d-iḥewwes ara ɣef lɛebd-nni. Nnan-ak tikkelt iqqim dinna, iruḥ-d, yeɣra-yas i mmi-s, ini-as, ihi, nruḥ ar Muɛen Saɛid Brahim kan, netta kan i izemren ad ɣ-isellek deg lḥala-agi-nneɣ. Yallah, yekker-d baba-s-nni d uqcic-nni, ruḥen-d. Wwḍen-d ar taddart Iseggan, nnan-ak uqbel ad d-ikcem taddart Iseggan, am akken ɛerqen-as lehdur, iɛewweq d acu, amek ad iqabel argaz-agi, d acu ad s-d-ihder. Nnan-ak mi yewweḍ ar dinna, ar tejmaɛt, ufan lɣaci deg tejmaɛt, d acu i ken-id-yewwin akka, nruḥ-d ar Muɛen Saɛid Brahim, ad s-neḥku taluft. Yak, kkren-d asḥab-nni n taddart, ceggɛen argaz i s-d-iɣran. Bac am tura. Yak, mi s-d-ɣran, iṣubb-d, iɛqel-it-id. Yeẓra aniwa, yewweḍ-d ɛeslama-k, d acu i k-id-yewwin akka? Ini-as, ihi, ad k-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ, acu i iɛeddan fell-aneɣ. Ini-as, imi zzenzeɣ tayuga deg yizgaren, ini-as, fkan-iyi-d aɛerbuyen, imi ini-as, après, ččan-iyi. Ini-as, waḥed aseggas neɣ quelque chose. Yekker-d Dda Muḥend Saɛid-agi, ini-as, ass larebɛa deg lehna. Ini-as, ad n-ṣubbeɣ, ini-as, ma tzemreḍ ad txellṣeḍ la charrette. Ini-as, ma d la charrette, ini-as, nezmer ad k-tt-nxelleṣ. Ini-as, ihi, ass larebɛa, 6 n ṣṣbeḥ, ad tbeddeḍ ar tewwurt uportail. Ḥader ad d-awḍeɣ, ad d-tiniḍ d wihin neɣ d wihin. Ilaq ad tḥeqqeḍ lɛebd-agi. Ini-ak, imi yewweḍ ar dinna, yekcem-d lɛebd-nni ar daxel n ssuq, iɛqel-it, ini-as, d wihin. Ini-ak, ixemmem akka Dda Muḥend Saɛid-nni, iruḥ, ini-as, ay argaz lɛali. Ini-as, waqila tuɣeḍ tayuga deg yizgaren deg Uzellagen. Est-ce que, ini-as, ma txellṣeḍ neɣ ur txellṣeḍ ara? Iɛewweq d acu ad d-répondre, ini-as, ur xellṣeɣ ara. Ini-as, d acu i tettrajiḍ? Ini-as, llan idrimen neɣ ulac? Ini-as, ulac. Ini-as, nniɣ-ak-d, ad k-fkeɣ ssaɛa. Ayen d-ibɣun yilin iṣurdiyen-agi ad d-ilin, neɣ keččini ḍebber aqerruy-ik. Nnan-ak, un bon moment, yeffeɣ lɛebd-nni, même pas nneṣ n ssaɛa, yewwi-d idrimen-nni. Am akken ur d-yewwi ara idrimen-nni, donc ad d-yeffeɣ deg ssuq, tukksa tekkes. Akken i d-ḥekkun akkenni, d imɣaren i ɣ-tt-id-iḥkan, mačči nekk i tt-id-iḥkan, d imɣaren i d-iɛerjay. Aql-aɣ ɣef ṭṭerf n la Soummam, iseggan d Ifri myagaren. Yiwen uzriq meḥsub. Zik-nni dans le temps, yiwet taddart nekkni d Ifri-agi. Imi d taggara-agi i msipari. Wamma zik-nni timeqbert-nneɣ cinq Ifri. Akken i ɣ-d-ḥekkun imenza, nekki en personnel, nenṭel lɛibad din deg Ifri. Tura ma wennaɣ, lḥemdullah, ma sxeṣreɣ-d, semmeḥt-aɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi ɣ-d-tefkam awal, ad nehder ɣef wayen i d-hedren akka warrac-agi-nneɣ. Ini, d amezdaɣ gar imezdaɣen-agi, taddart Iseggan. Ad d-neḥku ciṭuḥ, akken d-ḥkan akka warrac-agi-nneɣ, d argaz i ikerhen lbaṭel, d argaz i iḥemmlen lḥeqq, yekreh bac ad iɛeddi lbaṭel ɣef yiwen. Ncallah ad qwen yergazen akka am wigi, bac ad ɛelli merra tudrin-agi deg Uzellagen. Kul taddart tesɛa ayen ad tezzaɛib. Ncallah, akken i qqaren akken ad ten-id-nmesel, ad ɣ-d-seknen-aɣ-d iberdan, ncallah d win ara netbeɛ, ḥaca ma ifuk. Nekkni akken i qqaren akken, ḥkan-aɣ-d fell-as, d lɛebd yesɛan awal, d lɛebd yettekksen cciqaq i widak nniḍnin. Ncallah akken i qqaren akken ad ilin aṭas n yergazen am wigi deg ddwar-agi deg Uzellagen. Axaṭer ayen i sɛan zik, ikumaṣi iruḥ fell-aneɣ. Madabina ad nsiyi amek ara t-id-nerr ar deffir.